Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yián tukkán 1 minit 48 sekend ekkán video clip. Yián buzá dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoói, táki onorá fúnoi ókkolé cúndor gorí buzí faro fán. Arkanor maze Rohingya nai, kúb inlare Bangali báiya hodún hoódde yá, hodún januaror fuain online maze aiyóre hoódde dehá za yá. Mogor fuain kissú de asé, Kuimorongor fuain, Bormar fuain, ziíne tar gaar uttor dóinte nosine. Zat forot, dórmo forot goríyóre, Miya online de asé, tulá diyóre militari hókumot ói accíl óiti, Ne Win zomanar lóti, ziíne de asé tarár koumoré uskai diyóre Rohingya de zitta no, ítara baáttu goillé de, kúb inlare Bangali, Fangali hodún hoódde yá. Ítaralla bóli ziníc yián kafi, buzón né? Tóile eçé ki hoó sai? Foila cúrur maze hoódde, Wisali, kek hoódde Wisali Beijingor zomanar maze kissú Arob decóttu musolman ókkol códori goittó giyíl de eçé, zadde eçé de asé, zañt báñgiyóre héçe Wisali kekor zomanar maze ous dil goi de asé. Buzón né? Kissú ouziyóre hodún musolman ítara, ítara musolman. Héçe Wisali kekor zomanar maze ítara zañt báñgi ouziyóre, ítara de asé héçe, Wisali zomanar maze zaiyóre tara de asé héçe dinor dawot diyóre din kobul goijjé de, musolman ókkol. Hás gorí Rohingya ókkol. Iín óilde Rohingya ókkol. Buzón né? Din kobul goríyóre ítara de asé, eçé Wisali zomanar maze ítara nize baze de asé hókumot goijjé de Beijing ókkol óiye de musolmanor, e sobut ókkol eçé dehár. Arobi kiyausa, eçé Arobi kiyausa ókkol dehár, dekíba onora. Arobi kiyausa yiántu bout dhoilla maáni uçé, añí faáñti bar no zari. Rohingyar elomor mutallek uçé yiánor maze. Wisali zomanar maze, hé, Arob decóttu códor ókkol zadde eçé, códori goríbolla zañt báñgiyóre de asé, Wisali zomanar maze héçe ous dil goi de Arobi koum. Buzón né? Ítara héçe din Islamor dawot dito. Ítara héçe ouziyóre baade din Islamor dawot di musolman ói Beijing boniyóre, Beijing ókkole óucco goijjé de, hókumot goijjé de, endilla tarike hoódde eçé hoór. Bormar zomanot hoór fúno. Buzón né? Tóile Rohingya yíaloti asé. Yíaloti Rohingya ókkol asé. Yar baade yó, Daw Aung San Suu Kyi ye ICJ maze zaiyóre boyan diyé de yá Rohingyar mosala. Aung San Suu Kyi ye nize baze hoiyé de asé, Arkanor musolman ókkolor mutallek beci tariki lamba histori ókkol asé. En hoiyóre Aung San Suu Kyi ye nizor mukke hoil de asé, eçé hoó de añí hoiddé no, eçé fúno. Buzón né? Yar baade yó Boucó Aung San e azadi faibar age 1947 or maze, buijjó né? 1948 or maze na, Januari 7 taríke na Borma azad óiye. 1947 or maze zibá Kuisi Fuang Cika Upudi hoiyóre zibá banaiyé, buijjó né? Íbar maze yó Rohingya accíl de yíanor sobut ókkol eçé dehár. Borma azadi faibar age, Borma, mane azadi faiyé de 1948, Januari 7 taríkka. 1947 or maze eçé hoódde. Kuisi Fuang Cika Upudi zibá Aung San e banail, íba toó Rohingya ókkol héçe de asé, giya accíl. Ítarar uggúa Rohingyar uggúa mane giya accíl. Buijjó né? Eçé yián, eçé, Kuisi Fuang Cika Upudi íba maze yó asé. Eçé be tarik loiyóre dehár soya. Foto loiyóre dehár. Buijjó né? Tar mane Rohingya hoó de íba Arkanor zomin uggúa nosoli koum. En hoitó saádde, hotá buijjó né? Tóile yiánoré, ziníc yiánoré hone inkar gorí faribó? Hé hoó sai. Yá hodin no, yá halotor maze hodin, kissú Mogor fuain, kissú Bormar fuain, oinno oinno koumor fuain, ziíne de asé, Ne Win óite de asé, tará, Kabba Tamaingottú ziín, giya Myanmar Tamaingottú Rohingyar histori buzái felaiyé. Tamaing hín buijjé de kelin gecce Tamaing ókkol. Daktor Himingya, Daktor Isingya tará hoduna, Rohingyare de asé, hókkottú maárum goríbolla, genocide goríbolla plan program banaiyóre ziín Rohingya nai buli hoiyóre tará Tamaing hodun lingli, Tamaing hodun likké hín fuijjé de fuain híne. Zibá duniyar Kabba Tamaing asé, íba tará no fa. Lot uddá no fa ítara. Tará iskulor maze no foraile íba lot hottú faibo? Etolla na ítara hoór Rohingya añár decót nai, en hoódde kella. Ítara Tamaing íba no fa. Faito no de de, asolor maze. Ne Win or zomana óite planning gorí aiyér de. Zedún fuain ókkol uçí aiccí iskulot fona óiye, ítara Rohingyar histori lot no fa. Kella Rohingyar histori Myanmar Tamaingottú buzái felaiyé. Lekin Kabba Tamaingottú buzái no faribó, honodin duniya báñgile uddá no faribó. Buijjó né? Iín Kabba Tamaingor hotá hoódde, hotá buijjó né? Wisali kekor zomanar maze. Wisali kekor zomanar maze. Wisali hoódde, Wisali Beijingor zomanar maze ri. Arob decóttu zaáñs, mane zaáñs loiyóre, Códori goittó zadde eçé zañt báñgiyóre dase ouzil goi de Uisali zomanat. Ítara dase eçé ouziyóre ítara din Islamor dawot diyé, din Islam boni ítara dase beyin boinné, beyin hókumot goijjé de uddá sóbot ókkol eçé hoódde fúno zai. Ítara Arobi kiyá usa eçé dehár, Arobi leká loiyóre, hé, dec yían zalail de beyin ókkole, hé, íinor sóbot uddá eçé ainné kiyá usa, Arobi kiyá usa sóiya. Sanskrit no, Sanskrit baade yó, Sanskrit Arobir age accíl de. Íba yó Rohingyar zuban, Sanskrit, buijjó né? Lekin ítara din kobul gorí baade, hé, ítara leká íba Sanskritor bodoliyóre ítara Arobire dase, ítara dase, mani, koumi elóm hísabe, buijjó né, ektiyar goijjé. Yíanor sóbut eçé Arobi kiyá usa iye sóbut goré. Eçé dekíba, Arobi kiyá usa ókkol, giyar Uisali kiyá zomanar Arobi kiyá usa ókkol eçé dehár. Étalla hoóidde Rohingyar, mani, elómo Arobi leká loiyóre accíl de yían, Arobi leká loiyóre decór hókumot goijjé de yíanor sóbut eçé dehár. Hotá buzón né? Faáñti bad gilé yó dase lamba hoó uore aññí keno zair. Tóile mor báiyain, kissú Mogor fuainde, kissú dase Bormar fuainde, ziín militari hátot maze boni aiccé, koum forok, dórmo forok gorí tarare yían cíkaiyé, sóiyi tamma íngore tarare iskulottú buzai félaiye hísabe tará hín loon no fa. Ítara hoódde Rohingya nái hoódde. Hotá buzón né? Lekin agor tamma íngor maze, kabba tamma íngor maze Rohingya accíl de, Rohingya decór uggúa nosoli koum de, Rohingya dec yíanor maze beyin zomanar maze hókumot goijjíl de, íinor sóbut íin honódin buzai no faribó. Tui íin asté asté yá uçí aiyér uwá. Asté asté íin uçí aiyér sóiya, buijjó né? Tóile hoitám saidde, Rohingyaye Arkanor hók no faibó, Rohingya bahaña hodún hoó de yá, íin dase honódin ói no fare báiyain. Hók de yían doriyar tolattú de bahári uçá foribó, incállah, biiznillah. Há, uán hoi faribá. Rohingyaye duk faiyé, añára jenosaid háiye, yían hoi faribá. Lekin duk faiyére cúk fon. Buijjó né? Yían añára Rohingya koumolla bóli ekkán Allar torfóttu emtehán yían buzó. Tar baade yó uán hoiyum hotá báiyain. Bekkúne buzí sinti óre hókkor uore aiyó. Hókkor uore aiyó. Ehón oinno koume no buzíle yó, tarár nizor koume taráre buzér. E sóiya. Íin hoódde íba Rohingya no. Maiyafua íba, Bormar zubanot hoódde íba Rohingya no. Íin tarár koum. Ítara ki hoó sóiya. Te iín zettót maze ICJ maze mamala uiththé, iín bekkún uçí aiyé dé. Ziíne honódino Rohingya hoi kobul no goré, ítara yá Rohingya hoi kobul gorér. Istori yó hoódde. Ítarar bafottú dadattú dá kobul gorá foribó. Rohingyare Rohingya hoi. Buijjó né mor báiyain? Iín otometik ódde Rohingyar hók Rohingya incállah biiznillah fai zaibói. Há, ekkán hotá asé. Rohingya zeddúr hók fa foribó, eddúr tokriban faito no dibó de hono hoi fare né? Hók dói aiyé no. Hók loi ókkole loi no zaníbo de. Rohingyar bútottu murubbiyana goródde ítara loi no zaníbo de, dói aiyé borabor dibo. Yián óiye de Rohingyar de asé ekkán báfa sinta gorá foribó de hotá báiyain. Yián no goijjó né mor murubbi ókkol? Hé, añárattú Mogol lezara no forer. Borma militari hókumotor lezara no forer. Duniyar insáfe zendilla hoó, añára endilla manúic yá. Añára eçé, añí uottú budi guli di só. E kune sal mi hotá yián hoódde. Añára especial Rohingyar hono dec alak saidde no. Oinno oinno koumor dóilla ziyán ekkán dheñu no koi asé, añára yián saidde. Añára yián saidde. Beca beci Rohingya ókkole kotol gorí félaiye. Hé, ek góttu dui tin zon, tin zon. Nisal mi hoódde só. Ek góttu dui zon, tin zon. Ar baade hono family de asé sáf gorí gór uddá kotol gorí félaiye. Hé, gór bari fúrai di félaiye añárar. Iín hoitó gile hoóde no fúraibo, no fúraibo, ofúrani. Ikká zaitam no sair. Lekin añára Rohingya koume dheñu koi saidde. Añára oinno oinno koumor fúañti mili zai bóla saidde. Añára alek gorí bóla saidde no. Giya, kune sal uottú bidi kili ma hoódde fúno. Buijjó né? Étolla hoóidde mor báiyain. Duniyar muúntu zettót maze duniyar dhoóñr dhoóñr high level court or maze Rohingyar mamala uiththé. Rohingya hámaká, Rohingya, Rohingya hoiyóre hók faibo de yián ebbare añí dekí de guarantee incállah biiznillah. Ó hoilám de musibot ekkán bana. Yián ki zano né? Yar agottú hoibán, Rohingyar murubbi ókkole loi no zanibo de bazi ókkol dekí de hálot, añárar murubbi ókkolor de asé hórkot, beci golot hórkot. Buzón né? Yiánor zoriya Rohingyattú zeddúr hók fa foittó heddúr no faibo mala añáttu en ladde. Dóiye borabor dibo, lekin loiye loi no zanibo mala lagedde. Allah ítarare hedayet gorouk. Foila cúrur maze buzá dibar agottú onnoráre duiyór hotá hoi. Kiyólla eçé koume koume de zettót maze añára bái bái de asé, fitna fosad gorir. ICJ r mamala loiyóre, Rohingya kiyé hoódde Rohingya ziti no faribo, kiyé hoódde Abu Ammar fáñci dibo, ar kiyé hoódde militari hókumot zitibo, auzubillahi minash shaitan. Iín hoódde añárar mon mani hotá. Buzón né? Ze mamala de asé, document sobutor sáñte, gobayi sakkiye, suk dehá gobayi sakkiye, bekkín dola gorí baade de asé, Gambiya usong gorí, Rohingyar mamala yiánore de asé, International Criminal Court or maze tuli dóijje de. Hotá buzón né? Iín endilla endilla mozbut ókkol sobut ókkol asé, ziínore inkar gorí no fare. Fura duniyai inkar gorí no fare, buijjó né? Military jútha muthá sobut iín honó hamot no óibo. Yián foila cúrur hotá. Yar bade ere midiyattu ki hoó de zano né? Bormar maze ziín Kiristan ókkol asé, Borma koum, Rengun elakar maze Kiristan ókkolor mondir ókkol furai diyé, Kiristan ókkolore zulum goijjé, añí ere onorare torjoma gorí dilam. Onorare torjoma gorí dilam, añáttu kiyal asé. Kiristan ókkolor mondir ókkol furai diyé, zendilla Arkanor maze Rohingyar mosjid modrasa furai diyé, endilla military hókumote yar bútore beci deri nor. Kiristan ókkolor mosjid modrasa, itarar de asé mondir ókkol furai diyére Kiristan ókkolore beci zulum goijjé. Te itara híinor document sobut bekkín, etto botto sobut ókkol mozbut zante dola gorí bade Amerikar maze ziba Burma Campaign hoiyóre né ki hoiyóre uggwá party asé, Borma koum Kiristan. Itara International Criminal Court or maze tuli dóijje hoó de, ei Rohingya genocide or mamela yiánor fúañti yiáno luwa zouk. Añára Kiristan ókkolore endilla endilla gorí zulum goijjé de sobut ókkol saáiya. Héen hoiyóre mozbut sobut ókkol loi, hé, International Criminal Court or maze itara tuli dóijje Rohingyar mamela yiánor fúañti héen hoó de, hotá buijjó né? Tóile buzá foredde, International Criminal Court or maze, hás gorí ICJ r maze bana Rohingya case or mamela yián bade yó oinno oinno koum e ehón mamela tuli dóijje. Buijjó né? Sóiya, Bormar Kiristan ókkole tuli dóijje. Héndilla oinno oinno hátiyar dóijje, party ókkole tuli dóijje. Buijjó né? Tóile ei Min Aung Hlaing, military hókumot, iín keéngorí hári faribó? Íte zeto dhoilla dúkabazi dagabazi goríbo, goró goinam, hé, duniyai guru sorar de né. Ar héçe ziín judge ókkol asé, iín ki ende aái diye aám manúic né? Ítara iín kabil de noni, manúic iín de asé héçe, wokil boni faijje de, judge boni faijje de, ICJ court or maze, ICC court or maze. Ítara manúic zuban meri mattor hoi fare de, buijjó né? Edduron manúic no né, edduron elomdar manúic no né. De añára eçe Sunagare mon mani party tana tani diyóre de asé, tui no, oi, Abu Ammar ore fañsi dibo, itare fañsi dibo. Iín hodún hotá hoónor motolob óilde, e nize kessú no zani no buzí, héen sobut goron, buijjó né bái? Héen no goijjó né mor bái ain, mor koum bái ain. Hé, añára Rohingya koumor mamela yiánor fúañti oinno oinno koum yó tuli dóijje sóiya. Military hókumot honódin hári no faribó. Military hókumot zaigiyóre Mogor gán uçí aiyér. Mog bagir híyan uçí aiyér, bana Min Aung Hlaing no. Yián añárar U Kyaw Moing sábor mukóttu onora fúinno. U Kyaw Moing sábe ende yián hoiyé de no. Mog bagi ókkole genocide goijjé de híyan, kun esa no tuli dóijje. Añárar MP hon U Kyaw Moing sábe tuli dóijje. Ko Thung Ging tuli dóijje hotá yián. Mog bagiye ziín ageritte zaiyóre Rohingyare zulum goijjé, genocide gorát asé, iín tuli dóijje. Min Aung Hlaing ore yián zai, yián fúañti asé, Mog bagir yiáno asé. Hé, Mog bagire eri no dibo, hotá buijjó né mor bái ain? Incállah, biiznillah. Añí hámica hoi de, ó bái ain, koume koume fitna fasad no gorí. Hé, ekkán ham gorí, ziyán añára gorí fari. Yián ki zano né? Allar hañsé hát tuli dua gorón, bazi ókkol, dua mumin ókkolor hátiyar. Dua hoó de íba muminor hátiyar. Etolla hoóidde, ó bái ain, fitna fasad no gorí. Yián ekkán añára Rohingya koumor mosola. Mosola yiánor zoriya aiyédde Rohingyar nosol nosol azadi faibar, gulamittú azadi faibar mukór maze. Wokto íba loi añára fitna fasad no gorí, bazi ókkol, Allar hañsé hát tuli dua gorí. Rohingya hók fafan. Rohingya gulamittú azad fafan. Yián añí koumore arzu goijjum, mor bái ain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore, Allah nobi hoiyé torikar uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.